ndisebenza igosa lezolimo Tambo district KSD municipality kwa-Ward 35 ophakathi komqambo ulimo mthatha. Ndisebenza igosa lezolimo and i-duty yam kufundisa noxhobisa amafama ngendlela zolima nofuya, kukuwancedisa afumane i-funding. Ndiwafundisa through information days, demonstrations, awareness campaigns, endithi ndizenze. Igosa elifikayo uwina le award ibonisa i-support endiyifumanayo from my colleagues, ibonisa nokuzinikezela kwam, and ndicinga uba izisa nethemba abantu abancinci abasebegive up agriculture, besithi agriculture into yabantu abadala. Sisiya nje kwi-provincial awards ndinethemba uba ndizawuwina nakhona.